Pour un temps indéterminé, j'accouche chaque nouvelle fleur, je cueille les nouveaux oiseaux. Mon visage sert d'aéroport au vent. Fini les free hugs, voici les free smiles. Les spectacles n'ont pas cessé, il y a toujours les couchers de soleil et les rayons de toi. Ah ouais, sors danser dans la rue comme une bande de macaques sans te soucier de tout ce que les autres en pensent avant que le doute t'attaque. Amène ton slam dehors, vas-y prendre l'air. Ah, puis tiens, puis les 25 autres aussi face à l'alphabet humaine et la bêtise de ceux qui, de la meute, se croient tête. Eux qui, au fond, ne sont que queue, de peloton, de ces agrégats grégaires de gars pro-blanc ou pro-toton. Au courage bidon, qui manque peut-être de guidon et nous donne le moton, mettons. Il nous restera ça. Au discours asphyxié des mots aiguisés, au débat avorté des luttes fécondes, aux langues de vipères des plumes de colombe, aux postures ambiguës une résistance aiguë. Et quand la disparition des lucioles sonne l'éclosion de nos vers lumineux, l'extinction des insectes fait place à l'insurrection des poètes. Jusqu'au dernier souffle, jusqu'au dernier battement, nous utiliserons notre verve, nous userons notre voix. Du mot à mot au goutte à goutte, par intraveineuse, mot pour mot de l'encre coule à flot à fleur de peau. Du sens tatoué dans le sang. La beauté sauvera le monde, l'art sauvera le monde. La planète du futur sera poète ou ne sera pas. Prends ma main. On ne laissera rien ni personne tomber. Un grand respire. Retiens ton souffle juste un instant, observe ce qui monte. La brise en vol de paruline dans ton cœur amoureux, au vrombissement strident de ta pensée colibri. Du murmure lointain de l'étoile mère de ta conscience ébahie, au chant limpide et franc de tes rivières puissance. De chaque recoin de ta physiologie, un son, une charge, une étincelle, accueille, écoute, goûte. Ne rejette aucune des incarnations de cette vibrance qui se réplique précieusement d'ADN en ADN dans la moindre de tes cellules, toutes porteuses de tous tes potentiels. Tout est écrit. Tout reste à créer. Genèse obscure et flamboyante à la fois de ton identité, socle inaltérable mais pas figé, de ta singulière présence au monde qui ne se contient plus de t'avoir pour créature, qui t'appelle de ses voeux pour jouer en son sein la glorieuse symphonie de l'instant. Toi, enfant système solaire de l'antique supernova, enfant terrestre, aux cosmiques fécondations ferreuses et carboniques. Tu files maintenant telle la comète aux composants pareils porteurs de vie. Celle-là même qui, bien avant le premier organisme, s'invitait déjà dans la matière. La modelait pour en rendre possible par avance toutes les évolutions, du banal au complexe, de l'essayer abandonné, oups, un dinosaure, jusqu'à la plus sublime des manifestations. Et te voilà, des milliards de révolutions plus tard, de nébuleuses en soleil, d'amants en astéroïdes, forgeant ton microscopique univers, où histoire et gêne conspirent amoureusement, pour confectionner cette mystérieuse unicité inachevée, toujours, combinaison inégalée de devenir et d'accompli, de présent et d'espoir, corps, cœur et esprit unis dans une grande danse en ligne de viventiel, où les potentiels adviennent dans la splendeur de l'instant, au milieu du cercle des autres soi, distincts et non distants. Matrice enrichie où se féconde chaque seconde une parcelle à être. Cette singularité mystérieuse, à la fois arbre et fruit, c'est toi. Il y a en toi l'universel, la vie. Du murmure lointain de l'étoile mère de ta conscience ébahie, au chant limpide et franc de tes rivières puissance. Du vrombissement strident de ta pensée colibri,
À la brise en vol de Paris-Lune dans ton cœur amoureux. Tiens ton souffle juste un instant, observe ce qui monte. Un grand respire. Ne laissera rien ni personne tomber. Prends ma main. À nos sœurs, si hier, ils vous ont chassés, torturés, exterminés, aujourd'hui c'est terminé. On est vénère, on vous vénère. À nos sœurs, si hier, ils ont voulu vous faire taire, terrer dans l'oubli. Aujourd'hui, vous êtes là. Aujourd'hui, on vous croit. Votre sang coule dans nos veines, vos flammes brûlent dans notre âme. On marche dans vos pas, vous éclairez nos voies, vous êtes notre force, notre croix, notre puissance invaincue, notre soif absolue. On ressuscite votre mémoire à la lueur de vieux grimoires. Vous êtes guérisseuse, magicienne, enchanteresse. Vous êtes femme. Et pour cette seule raison, coupable de tous les vices, victime des pires infamies. Accusée de sorcellerie, parmi nos sœurs, celles qui rient trop, ripostent trop fort, guérissent du mal, contrôlent la vie. Un pouvoir déviant, défiant l'autorité du mal. Accusée de copuler avec le malin, mais il n'y a de démon que la démence des hommes, de ces hommes-là, inquisitueurs. Sorcières ou sœurs qui errent. Conjurez le sort, allumez les cierges, hymne aux sorcières, jetez au rebut les chapeaux pointus, nez crochus et grosses verrues. Un héritage chargé de sens. Aux sorcières comme les autres, aux Anne Sylvestre de ce monde, aux Olympe, aux Simone, aux Rosa, aux Fiona, aux Nawal, aux Joyce, aux éternelles guerrières, aux immortels modèles. Aux sorcières des temps modernes, qui apprivoisent leur histoire et improvisent leur pouvoir. Aux sœurs douces, dociles, aux sœurs rebelles, libres, aux sœurs vieilles, seules ou folles, et à leur châssis familier. À celles qui dépassent, prennent leur place, à celles qui s'effacent ou trépassent. À toutes les sœurs bafouées, tandis que les agresseurs sont acquittés. C'est au tour des chasseurs d'être traqués. Désormais, la foudre se déploie, la honte sur eux et le sabbat. Un autre monde est possible, d'une meilleure peine passible. Que le harcèlement de rue soit l'avenue d'un aveu à bannir d'un plus juste avenir. Que les violences sexuelles conjugales ne se conjuguent plus au présent de l'infini. Fini les féminicides, les femmes aussi ont le droit de vivre en paix. Écoutons les filles, éduquons les garçons. Arrêtons d'enfermer, de blâmer les unes quand ce sont les autres le poison. Not all men. Not all men. Mais un peu trop quand même. À nos frères, soyez fiers d'être alliés. Prêchez par l'exemple. Parlez à vos fils, à vos boys. Pour nos sœurs, d'hier, d'aujourd'hui et de demain, que ce combat ne soit plus vain. Pas une de plus, pas une de moins. Aux sœurs, cierges, longue et belle vie. Fuck le patriarcat et vive les chats. Hey, Aquaman, y es-tu beau? Fort comme un homard, l'étoile des super-héros, sa sueur goûte le calmar. Vêtu de orange et de vert, il peut caler des baleines, des dauphins, d'autres affaires. Fuck. Ah, ben oui, il peut caler des phoques pis des hosties de gros thons pour venir l'aider quand il y a de l'action. Aquaman, c'est pas du goberge, c'est Bernard dans Bernard l'ermite. C'est un saumon qui mange du grizzly, c'est un cachalot qui vous dit « C'est assez, pas de jeu de mots! » Aquaman. Plus rapide qu'un sous-marin, le cul-tête comme de la peau de requin, il niaise même pas dans la douche le matin. Aquaman. Intelligent comme une pieuvre, les autres passent toutes pour des crevettes. L'océan, c'est toute son œuvre, puis il l'a conquis en bobette. Aquaman. Il peut se faire aller les pecs en cas de morse, convaincre une truite de pas glisser, se servir d'une raie-manta comme manteau. Chez eux, y a pas de coussin, juste des oursins. Aquaman. Bon, c'est sûr qu'Aquaman, c'est pas un film d'auteur, c'est un film des profondeurs. Il demande toujours le consentement, Aquaman. Puis, des fois, il l'a pas. Puis
Puis c'est pas grave. Ouais. Il envoie pas de photos de son concombre de mer. Il commente pas les dénonciations. Il défend pas Marie-Pierre Morin en insultant Safia Nolin. Ouais, c'est ça. Il voit tout. Des hippocampes qui s'étiolent, des moules dans leur sauce pétrole, des tortues prises dans le plastique de votre dernier pique-nique. Aquaman, il est pas patient. J'espère que je vous l'ai dit autant. Pensez-y avant de tracher la Gaspésie. Aquaman. J'ai pris le large, perdu le nord. Je me suis polie au gré du vent et de la mer. Elle a érodé ma façade, façonné ma roche. Je me suis forgée dans la profondeur de ses eaux et la douceur de ses coraux. Son phare éclaire et allège les fardeaux. Sa lune me guide, elle se reflète jusque dans mes os. Même en temps de tempête, mon repère, ma mère veilleuse. La nuit s'achève. Le vent se lève, lever les voiles, faire couler l'encre, t'écrire ce que je n'arrive pas à te dire. Alors j'envoie cette bouteille à la mer, brassée par l'écume des jours et la houle du silence. Tu t'es relevé telle une fée. Tu nous diras que c'est ça, l'éphémère, un amour qui ne se peut éphémère. Tu as hissé la grande voile, plié ta tristesse dans ses contours, piliers de notre parcours. Tu t'es consolé dans nos récifs, perdu dans nos reliefs. Tu nous as tout donné, jusqu'à t'oublier. Tu as tout fait pour nous combler, broyer la perte, noyer le manque, choyer nos âmes esselées, étouffer la peine, ne pas en parler, nous protéger jusqu'à son paroxysme paradoxe. Mais le silence n'occulte pas l'absence. J'ai nourri mes souvenirs de douces chimères et me suis effacée dans le flot des pensées. Tu as mené ta barque pour le mieux, malgré les lames et les remous. Tu as gardé le cap, tu es resté debout. Il n'y a pas de moment plus remarquable. La nuit s'achève, le vent se lève, lever les voiles, faire couler l'encre, t'écrire ce que je n'arrive pas à te dire. Je t'admire et t'aime tant, maman. M'en veux-tu si je n'ai pas pris le même chemin? Est-ce que tu m'en veux si je suis loin? J'ai pris le nord, perdu le large. Je me suis laissée emporter par les courants et le blizzard. J'ai voulu effacer mon empreinte, me fondre dans l'essaim, dompter les vagues, au hasard. Morgane, renaître de la mer, tel était mon destin. Tu es ma force océane, mon bleu marin. Même de l'autre côté de l'océan, brille, brille ton fier, maman. Les oiseaux de la crise. Un malheur n'arrive jamais seul. Fini les gros becs errants sur les joues, gardez 2 flamants roses de distance. Faut qu'on se lave les mains en tabernache, faut être masqué en public, alouette. Au lieu de bâiller aux corneilles avant que mon esprit se n'aille, j'ai décidé de tendre l'oreille. Durant la pandémie, j'ai fait de l'ornithologie, qui n'est pas l'étude des ornithorynques, mais bien l'étude et l'amour des oiseaux. Mes anges gardiens, mes anges à tête noire, à mon doigt point de jonc, je m'extasie des couleurs du pigeon. Col vert que c'est beau, un merle au soleil. Parfois, c'était pas facile la pandémie. On a tous eu le goût de se fesser la tête contre un mur, comme un pic-bois qui vise mal avant que notre compte bancaire vire au rouge. Il a bien fallu se lâcher le grand héron. Les oiseaux se cachent pour mourir, mais nous, on a caché nos vieux, puis on les a pas vus mourir. Car si les tourterelles tristes existent, c'est qu'il y a aussi les tourterelles tout court. Il faut arrêter d'attendre un signe, d'avoir les mains mouettes. Il y a seulement des colibris pour ceux et celles qui plantent des fleurs. Mes préférés, ce sont les cardinaux, pas ceux et celles qui touchent des moineaux. Non, l'oiseau, le cardinal. C'est-tu que vous êtes nono? Je suis un moqueur qui ne craint ni vautour ni corbeau. Il faut qu'on se relève les manches
Si une hirondelle ne fait pas le printemps, elle ne peut pas plus remplacer la prestation canadienne d'urgence. Il ne faut pas abuser. Deux façons de voir la vie. Un jet bleu, ça chante mal, ou bien un jet bleu, c'est le bleu de ma future maison, le blanc qui chevauche tes iris, et le noir d'un feu de camp qui agonise quand tout le monde est couché. Cher papa, voilà que tu as rejoint ce ciel divin, aussi celui des poètes. Ont-tu partagé les envolées lyriques et les grandes émotions? Il n'y avait que toi pour t'intéresser pour son doctorat au syndrome ecclésiogène dans l'œuvre poétique de Saint-Denis Garneau. Ouais. Tu ne pouvais pas savoir que ça nous prendrait un peu de temps pour voir venir ton départ. On serait là, singulièrement orphelin d'un manu pluriel. Parents, pédagogues, jardiniers. Il semait le bon grain dans la terre comme dans les esprits, dirait ma mère. Le personnage plus grand que nature, impatient, indigné, aimant. Et tant d'autres encore qu'une seule vie ne suffisait pas pour tous les contenir. Ton riche chemin de vie aura été comme ton fleuve chéri, long et large, mais pas si tranquille. Parfois tumultueux, parfois grandiose dans ses paysages, et Dieu sait que tes racines bas-fleviennes t'en ont fait voir de toutes les couleurs. Comme celle capturée avec grand art dans les filets lumière des toiles de ma mère, aussi haute couturière, avec ses majestueux costumes d'époque, de Molière au pistolois tricentenaire. T'admirais maman, comme tes deux filles dont tu étais très fière. Ben, c'est toi que j'ai hérité de l'amour des mots et cette manie de déjouer avec le calembour donné aux oreilles et au micro. Tu as été source d'inspiration pour tant de gens. T'aimais le monde encore plus que t'aimais les livres. Et Dieu sait les milliers qu'il y avait à la maison. Tu es volatilisé, mais retourneras bientôt à ta terre natale, florissante comme pour Marie-Victorin, dont tu as été le passionné vulgarisateur. Tu n'avais pourtant pas fini d'enseigner, mais aussi d'apprendre, lire, émouvoir. Je rêve en même temps que t'entendes tous ces murmures qui monteront d'ici bas, que cette remure prenne le grand bouc de face jusque dans les célestes contrées, efface un bout de la boucle bouclée et déleste nos cœurs face aux trous béants que tu laisses pour ta famille, tes amis, élèves, confrères, et bien sûr pour moi, à qui tu manques déjà. Je voulais t'écrire juste quelques mots pour témoigner de toi dignement, mais ayant, comme toi, ce penchant d'hérédité Alice, ascendant excessif, j'ai troqué des bouts de nuit pour un part de mon jour sur ta généreuse existence. Cher papa, merci pour tout ce que je suis grâce à toi, curieuse et amoureuse de vie, de liens et d'oiseaux, de poésie et de beau, avec ma tendresse outre-terre, Véronica.